Savêso, fruts, il me zardin nol è un zardin tradizionâl. Al è un toc di vert cuntun ort, l'osmarin, la salvie, lis palmis e une sise di bosc. Però al à une robe che us fasarà restâ di clap. Une trupe di sbilfs e je vignude a stâ chenti. Cumò, no stait a dîmi che no savês ce che a son i sbilfs. I sbilfs a son spirts de nature. I fruts piçui ju viodin simpri. Nô grancj i podìn viodiju dome cuant che il nostri cûr al devente come chel di un frut. Cuant che tu sintis che chei altris a àn lis tôs stessis bisugnis e il to stes trimâ di front de vite. Un pôcs di chei sbilfs a stan di cjase sot il noglâr e lu tegnin di voli in mût che no si inmali, parcè che si nudrissin soredut di nolis. Altris di lôr a son sot la salvie e l'osmarin. Dongje des peoniis al è l'asilo infantîl, e li e je simpri une confusion mostre. I cjapieluts blu e ros a son simpri butâts ator. Un biel ce fâ pa lis mestris a tornâ a fracâju tal lôr cjavut, che il soreli i fâs mâl, ma lôr no lu capissin. Sot la sise di bosc al è il centro sociâl e il municipi. In bande a son i magazins par tignî il mangjâ pal Unvier. Encje chi e je une famee che a vuardie e a spartìs dut, cence fâ diferencis par nissun, e nissun al ven paiât, nissun al robe. In bande la sise al è nassût un cocolarut, e li i piçui a van a zuiâ dopo cene, e il mês di Jugn, come a ogni an, i fasarìn une grande fieste cun dutis lis besteutis dal zardin. A sunâ a vignarà une grande orchestre che e je cognossude par dut il mont. A cjantâ i varìn come prime vôs il rusignûl. Daspò un scjap di passarins a fasaran il coro cui mierlis e i parussui. Il cuc il sincopâr, il pic di simpri al segne il timp, lis cialis a sunaran la ghitare e il violin. Cussì, cuant che i fasarìn la fieste, us invidarìn ducj e soi sigure che al saltarà fûr une vore ben e che si visarês di chist par agns e agns. Maman!